October 4 la Sikkim flash flood te manu aru properties bishi loss kuri dise. Civilians khan ekla nohoi kena army jawan khan bi bishi missing aru muria la report ahi kena pai ase. Aru etu asurit ghatna hua te Naga manu ekjun kun army jawan thakise, tai bi etu flash flood pra jan ja jani paise. Report hisab te etu Naga jawan toh 26 sal Kimentamse Sangler ase. Molungyimsen bosti pra thaka Kimentamse laga body Thursday te paise koise, kintu Friday te tai la identification confirm kurise. Deceased la body Nagaland te punchi kena aji tai laga last rites Molungyimsen bosti pra luise. Aibi etu la report Deep Saikia lote sabo. As we know, Sikkim te kuntu cloud burst hua pisete 40 army laga jawan tate harai kine thakise aru among 40 jawan bhitor te afsus pora aji Hornbill TV te ekta khobor apuni khan ke Molungyimsen la ground pora mokhan janabole ulaise aru etu ekjon Naga jawan kuntu Kimentensu Sangliar koi kine ekjon Molungyimsen bosti laga 27 years takhan tai laga next year te hobole thakise aru aji moi Molungyimsen bosti pahunchi kine tai laga kuntu dead body etia army pora already Jorhat airport te nama pisote Molungyimsen bosti te yate direct ani ase. Te tai laga last funeral hobo, army khan laga bi ki formalities ase etu koribo. Etu kora agete etia atmosphere dekhabole aji Hornbill TV pahunchise. Moi camera person ke surrounding kobo, bosti laga well wishers khan, ghor manu khan, family members khan ekta afsus mon loi kine bohi thaka apuni khan dekhibole parise. Aru ekta unfortunate incident, mokhan besibhag time te Hornbill TV te bi apuni khan logote eneka news tu share kuri thake. Ekta young chokra kun desh karne jai kene jawan duty kuri thaka time te unfortunate ekta incident kuntu Sikkim te hua laga khobor already media te sob paise. To aji Hornbill TV te senior citizen khan thakibo, bosti laga GB chairman khan thakibo aru besibhag manu etia screen te dekha nisna already tai la coffin rakhibole eneka jaga banai kene ase. Afsus pora etu khan dekhabole bi mokhan laga ekta status noponche hole bi jitu hoise sob manu manibo lagibo. Aru etia moi chairman logote ahibo, chairman logote first tai la opinion loi sabo. To sir, aji ekta mokhan young chokra nijor major pora haraise. Question hudibole laga bi ekta atmosphere nohoi hole bi tai laga keneka bosti te keneka keneka thakise, apuni khan bi horu pora tai ke keneka dekhise, aru aji tai la dead body tu funeral te apuni khan bohibole laga ekta status. Etia council nam pora kali mora bacha Tamsa laga khobor aru tai laga bhai khan olop kobole uthi ase. Etu kali mora Tamsa tu bacha time pora bosti manu khan logot sob logote ekdam bhal ke thaka manu. Aru tar army te jaise, bosti manu khan karone etu ekdam bhal hobo eneka bhabi thakise. Hoile bi etia tar accident hoise, morise, aru etia tar bosti ke loi ahi ase. Bosti manu khan sob mon dukh hoi kene bohi rukhi thaki ase. Thank you. Tai laga years tu kiman thakise, sir? Tar etia tu 27 years. Tai laga family te etia kun kun ke chari kene jaise tai? Tar laga family te papa, mama, aru bai kokai khan charta. Charta nishina rakhi kene jaise. Ama khan enika bon di khandi kena talk kuri thaka time te Hornbill TV aro kot kot pura hoile bi ama khan logoti bosti etu bitor te ahi kene modot kura, pratana kura, etu khan sob nimite ama khan khushi pua samjhai dia ase. Aro baba mama sob ase, etu bura chokra laga baba mama khan khandan manu toh. Aru tar boni ekta, didi ekta, kokai tinta chari kena jua ase. Sob manu tar buri jaise koile bi etu sob kiman baki chari kena jai ase etu khan sob aru bhal para thakibo nimite aru mon te eku dukh napai kene thakibole mon shanti hobo nimite ama khan sob kiman manu jama kuri etu manu khan para prarthana kuri kena modot kuribole aru request kuri ase. Ama khan niyom mote poila toh hoile manu mura dikhi kene kandi thakise. Ajikali toh eman honor kuri kene tai kena eman uthai di ase, etu karne mon khushi hoi ase. Etu kandi bole chari kene hansi kene Jisu ke dhanyabad di kene thaki bole hoi. Eneka understanding kuri ase. Tai ekdom obedience, bhal manu, bhal chokra asile. Aru ama khan bhabana kura toh hoile tai namori kene thakile ek din nohole ek din toh council karne aru etu Moronge Mission karne, Naga aru Ao karne ketiaba ekdom dorkar chokra hobo kene aman mon te bhabana kuri asile. Hoile bi Jisu laga bhabana aru manu laga bhabana toh alag hoi. Etu karne tai kali mori jaise, aji toh hoile mora he pongji bole ase. Etu karne ama khan bhabana toh hoile loss korise koine bhabi ase. Hoi, koa nisina ekta eneka moment ase, eneka news dekhabole moikhan bi mentally prepare nohoi ketia bi, but kuntu fact ase etu tu kobo lagibo. Koa nisina ekta obedient yate laga bosti pora jai kene Indian Army te kam kuri thaka chokra, tai laga image horu pora bishi obedient ase koise. Aru moi logote women manu khan kunuba thakibo, ladies khan moikhan dekhi ase to. Tar tu ekdom bhal chokra thakise, aru society nohoile eni fellowship ki ki te hoile sob bhal thakise. Aru tai army te jai kena mora la khobor hunise. Ama khan sob mon tu dukh ase, hoile tu ama khan sob prarthana te ghor manu family members khan khushi pabole prarthana kuri thakibo lage, etu ase. Aru aji laga situation te etia Indian Army te thaka kuntu Temsu Sangliar koi kene kuntu 27 years tai hobole thakise, bishi obedient ase koi kene bosti manu pora koise. Aru moikhan tai la baba khan logote bi interview lobo. Aji laga etia at present etia dead body after few hours bhitor te Tuli pora ahi kene ponchibo. Already tai la coffin karne ready aru kun kun manu well wisher ase funeral dibole ponchi kene ase. Aru yate pora Christian laga niyom te, Christian religion te ki ki niyom ase, sob niyom kora pisete taike army khan laga bi yate work thakibo. Ena kori kene taike aji funeral dibo. Aru Hornbill TV at present itu moment te bosti manu laga itu situation apni khan logote share koribole pari ase. Ekta unfortunate incident, ekta fact, aru ekta manu manibole laga, manu jinda jitia thake ekta time te manu laga keneka quality thake, keneka manu khan image thake, itu besi bhag time te mora pisote bi discuss hoy. But itu aji laga generation to generation saise kole, manu jinda thaka time te he bhal kam aru beya kam laga discussion bi hobo lage koi kene. Koa nisina ekjon sir pora jeneka pohila manu mori thaka time te manu kani thakise, but aji laga death tu honor kora laga ekta bhal kotha tai janibole dise. Aru itu apuni ground te, bosti level te, all Nagaland te, all North East te eneka dikhibo. Aji ekta mora bhi ekta honor korise taike, aru jitu karne aji manu laga chuku te chuku pani nohoi kene smile ekta di kene taike prarthana kori di ase. Aru future te bhi tai nisina jiman chokra ase sob laga bhal hobo koi kene. Aru at present aji laga status kobole koise kole Naga hobi, dusra community laga hobi, desh karne kun jai kene kam kori ase, etu ke honor kora tu every civilian laga etu duty ase. Kile mane tai khan duty kora pora aji moikhan ghor te ekta shanti pora ghumai ase koi kene status ase. Border te tai khan thaki ase. Kiman Naga regiment, kiman dusra regiment jai kene North East pora jai kene besi bhag jaga te kam korise, besi bhag jaga te eneka unfortunate death log paise. Eneka picture dekhabole mon najai, hole bi upai nai. Aji laga status te eneka ase. Tai laga mora tu ekta honor kori kene bosti manu sob prarthana kori dibole aru nijor nijor dhorom hisab te ki yate koribole ase, etu kori kene tai ke bhi bhal pora thakibi koi kene sob manu prarthana kori di ase. Etia Hornbill TV logote connect hobo Temsu laga baba kun, ami screen te apni khan dekha nisna tai ke dikhi ase. To baba, kobole to apni ke eku language bhi bisari pa nai. Nijor ekta bacha aji moikhan funeral te ahibole laga status te ase. Hudibole bi question to nai, apuni ki mon te etia bhabana ki? Etu, so etu eku nai. Moi laga bacha Kim Temsu laga baba moi. Bacha time, huru time para tai sabai army te jabole koshish korise. To ki koribo, tai bichara, tai mon di koshish kora, tai koshish kora para, tai bichara line di tai bi eni Bhagwan para etu line di jabole line tu lagai dise, paise. Sob para moi laga tai khan lora charjon, mota charjon para sob para chutu la. To ki koribo? Achanak 3rd October Sambali kotha korise, video call kori kene. To tai apuni ke video call korise? Moi call korise, acha, video. Eneka eneka ase, Sikkim para ahi jai ase. To etia rest koribo, kali pochor te hi jabo, moi khan West Bengal te jabole. Etia rest koribo. Koina tai moi ke, tai laga ama, moi ke, moi khan ke video call kori kene bi kotha korise. Moi hudise, "Koti homabo?" "Gari di homabo." "Acha, thik ase, driver to gari di homabo. Hushar kori kene homabi." Eneka kotha kori kene. To achanak etu rati gari di, driver to gari di homai. Tai gari di homai thaka time te achanak etu hoi jaise, jai jaise. Ki koribo, upai nai. Hoile bi to tai eni, tai laga personal eni bira nohoi, tai government duty time te morise na. Army te ki post te thakise baba? AMA. AMA. AMA, AMA. Tai laga. Tai laga service tu kiman sal hoi thakise? 8 years. 8 years. Eneka thakise. Tai age te bi ghor te eneka ahibole ahi thakise na chuti? Ahi thakise. Ahi thakise. To eneka. Aru baba laga ekta kotha moi salute koribo, tai ke nijor bacha ke haraise hoile bi mentally tai kiman strong ase. Government laga duty, nijor desh karne kam kori thaka time te army jawan laga baba laga speech ase etu. Army jawan laga baba kiman strong hoi, army kiman strong hoi, just etu apuni khan feel koribi. Ekjon baba laga bacha morise hoile bi tai etia bi mentally strong. Aru koi ase, sob kun ase bhal pora thakibo lage, unfortunate death ase, etu tu sob manibo lagibo. Aru itue lage, every citizen laga khun te itu encouragement lage. Tetiahe mokhan laga society hobi, mokhan laga community hobi, mokhan laga alag alag angle pora nijor desh karne, nijor jati karne, nijor community karne kam koribole chokra khan encourage pabo. Aji baba laga speech huni kene manu khan bhabana bi thakibo pare, nijor bacha ke hara pisote ki situation thake, but aji kowa nisina kunuba sir pora honor kora laga kotha aru baba laga kotha majote kiman talmil ase, just etu ekbar bhabibole. Aru enekai jodi Nagaland te every jaga te sob manu ekta encouragement, ekta eneka situation te sob ke himmot diye to Nagaland tu bhi bishi age jabole laga ekta opportunity thaki jabo. Aru etu ase olop pisote after half, 1 hour pisote tate pahunchibo. Pahuncha pisote funeral ki ase mokhan bi jiman pare A to Z Hornbill TV te live dekhabole try koribo. Hey! Government! Army लोग! Officers, कितना आदमी हमारा पोसा इधर में आ रहा है? हे! एक्सीडेंट करके कितना आदमी लगे हमको मदद करके आ रहा है। इसलिए हम लोग, आप लोग पूरा आदमी के लिए राजू लोग खुशी का रहा बात सब्जेक्ट रहा है। वही बात है हम लोग का बात। तो अभी से क्या क्या काम करने के लिए वो विशाल का काम, उसका बाद में आप लोग मदद और भी लास्ट तक हम लोग ऐसा ही ऐसा बात सब्जेक्ट देता है। Thank you. Na yangi chaba suiba yimdi dunga nai anira rotsugo. Tang nui da nagar maban palala yakta. Uba tang la yunuk samdanga le nani amua chang ni da sara sadamer. Idam achunga nunguba nai malungba madang sang. Amen. Aru Molong Imsen laga kuntu Temso Sangliar kuntu unfortunate ekta death log paisile aru etia tai ke funeral dibole loi jai ase. Eneka apni khan dikhi ase Hornbill TV laga screen te. Ki ki service thakise takhan laga rituals hisab te kora pisote etia sob tai ke condolence dise aru eneka bosti laga cemetery te loi jabole laga ekta scene moikhan dekhabole pari ase. Eneka mahol ase ghor te, etu speech nai kobole. Tai khan laga, tai chari kene ja bhoini, ama, sob tai ke eneka condolence di kene etia cemetery te loi jabole laga kuntu status ase Hornbill TV te apni khan live footage dikhi ase. Aru etia nijor rituals hisab te Christian rituals te ki ki rituals ase etu sob korise. Kora pisote eneka loi jai ase bosti manu khan. Thik olop pisote tai ke bosti laga kuntu cemetery ase, tate jai kene nijor rituals hisab te koribo. Moikhan ahi kene aji yate kuntu ekta status paise, etu ekta unfortunate death log pua kuntu young chokra thakise, 27 years. Aru eneka etia tai ke cemetery te sob rituals kora pisote loi ja dikhi pai ase.